Твою, Богородице Дево, радость, возвратися сияние. Благодатию и щедротами Твоими, премилосердная Матерь Владычица, не оставляйши христиан, имя Твое свято чтущих, даруя скорбящим утешение, обидимым заступление, болящим и всем сущим в бедах многоразличных избавление, всего ради прославляюще всеблагомощное предстательство Твое, благодарствуя вопием Богу: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя. Воспевая глубину Твоего милосердия, Матерь Божия, веруем, яко молитвами Твоими восхищаеши и избавляеши нас от ада кромешного, и слезами Твоими отверзаеши нам, многогрешным, двери райския. Сего ради просим Тебя, любвеобильная Матерь наша, помяни во святых Твоих молитвах всех нас и милостиво приими величания сия. Радуйся, недуги телесные, язвы душевные исцеляющая. Радуйся, слепым зрение, глухим слух возвращающая. Радуйся, хромым радость хождения дарующая. Радуйся, тщеславных тьму бесовскую от нас отгоняющая. Радуйся, безболезненную и мирную кончину нам устрояющая. Радуйся, супругам любовь и согласие песнь Богородицы. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Величит душа моя Господа. И возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Сие да мудрствуется в вас, еже и во Христе Иисусе: иже во образе Божий сый, не восхищением не почивая быти равен Богу, но себе умалил, зрак раба приим. Святого Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Луки святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. В онмем, во время оно, вниде Иисус весть некоюже, на же некая именем Марфа прият Его в дом свой, и сестра ея бе нарицаемая Мария, еже седши при ногу Иисусову слышаше слово Его. Марфа же молвяше о мнозе службы, ставши же рече: Господи, не брежеши ли мя, яко сестра моя едину мя остави служити? Рцы бо ей, да ми поможет. Отвещав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися, молвиши о мнозе, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же, егда глаголаше сия, воздвигши некаяже на глас от народа, рече Ему: Блаженно чрево, носившее Тя, и сосца, яже еси ссал. Он же рече темже убо: Блаженни слышащии слово Божие и хранящие его. Еще молимся о блаженных и приснопамятных святейших патриарсех православных и о создателех святаго храма сего, и о всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воззри, Владыко, человеколюбче, милостивым Твоим оком на рабов Твоих, воинов, защитников Отечества нашего, имена их Ты сам знаеши, и всех, зде нам и ныне поминаемых воинов, защитников наших, заступи, спаси и сохрани их, Господи, живыми, невредимыми верни в домы своя, и услыши моление наше, с верою приносимое, яко сам рекли есмь, вся елика молящеся просите, веруйте, яко приимете, и будет вам, и хо просите, дастся вам. Всего ради имащи, недостойны, уповающи на милость Твою, просим: подай благость рабом Твоим, воинам, защитникам нашим, исполни благая желания всех нас, мирного жития, во здравии, долгоденствии, вся дни наша соблюди рцем, вси скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господина и отца нашего Онуфрия, блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, господина нашего высокопреосвященнейшего Луку, митрополита Запорожского и Мелитопольского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы, епископы, весь священнический, монашеский, диаконский и иноческий чин, Богом хранимую державу нашу Украину, властей и воинство ея, и весь православный народ ея, всех труждающихся, чтущих, поющих в святом храме сем, жертвователей, благоукрасителей, благоустроителей святого храма сего, всех ненавидящих, обидящих, злословлящих и любящих нас, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес, и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася. Милость мира жертву хваления. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. И со духом твоим. Воимеем сердца. Имамы ко Господу. Народы на земли Твое Рождество благословляют. Благословенна будь, неопалима купино, у світі горя світ му, хай проросте Твоє зерно. Молитв перед принятием святых Христовых Тайн. Верую, Господи, и исповедую, яко Ты еси воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедый в мир грешныя спасти, от них же первый есмь. Еще верую, яко сие есть самое пречистое Тело Твое, сия есть самая честная Кровь Твоя. Молюся убо Тебе: помилуй мя, прости прегрешения моя, вольная и невольная, яже словом, яже делом, яже ведением и неведением, и сподоби мя неосужденно причаститися пречистых Твоих Таинств.